Dai na kalang mi bai, KBC online mungga hte, Jinghpaw Wunpawng mungdan kata, mungdan shinggan de nga ai hpung masha ni hte e hkrum tsup lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai. Madu a Wenyi nye a ntsa e anga nga ai, ngu ai ga baw a npu hta e mungga kadun hpe anhte rau sha jawm myit mang yu ga. Dai ni Yesu Hkristu gaw anhte a matu Karai Kasang mung rai nga ai, lam shagu a matu kasi mung rai nga ai. Dai ni Yesu Hkristu gaw mungkan ga ntsa sak hkrung hkawm sa ahkying ten hta e, Wenyi hte hpring ai, Madu a Wenyi hte e hpring ai masha langai gaw, kaning re amu ni hpe e galaw ra ai lam hpe e, Luka laika daw kaba 4 kaji 18, 19 hta e ning nga na tsun da nga ai. Madu a Wenyi nye a ntsa e anga nga ai, matsan mayan ai ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ni ai. Bawng dung ai ni hpe shalawt lu na lam, myi kyaw ai ni hpe myi bai mu na lam, hkaw tsun na matu mung, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun na matu mung, shi ngai hpe shangun dat ni ai. Dai ni ndai mungga hpe e chye na lu na matu, ga shaka dingsa hta e, Madu a Wenyi n-gun hte e, hpa baw amu ni galaw ra ai ngu hpe shawng, anhte myit mang yu wa ga. Chyum laika hpaw hpyan dat ai hte rau, ningpawt ninghpang laika hta e, anhte mu lu ai lam gaw, dai ni Karai Kasang ngu ai gaw, n mu mada lu ai wenyi mungkan hpe e up hkang ai rai nna, ndai Karai Kasang gaw mu mada lu ai mungkan, amyu, mungdan hpe e shabyin ai lam hpe e mu lu nga ai. Dai re ai majaw gaw, ndai mu mada lu ai mungkan hta e nga ai Israela amyu masha ni gaw, wenyi mungkan hpe e up hkang ai ndai Madu hte e matut mahkai mai nga ai lam hpe mung tsun da nga ai. Ningpawt ninghpang laika daw kaba 18 hta e, Abraham gaw sumsing lamu de na du sa wa ai manam masum hpe e hkalum ai lam hpe anhte mu mai nga ai. Dai hte maren, ningpawt ninghpang laika daw kaba 28 kaji 10 kaw na mabyin hpe anhte hti dat yu ai shaloi, Yaku gaw ndai mu mada lu ai mungkan hte n mu mada lu ai wenyi mungkan hpe e matut ai lakang hpe e shi mu ai lam hpe e tsun dan nga ai. Madu a Wenyi hte e matut mahkai ai lam ni gaw, mu mada lu ai amyu mungdan hte e chyeju shinggyim labau hta byin lu na matu re lam hpe e tsun da nga ai. Dai hte maren anhte myihtoi ni a lam hpe anhte yu ai shaloi, dai ni ndai myihtoi ni gaw amu bungli galaw sa wa lu na matu shawng nnan shanhte hpa baw shawng hkam la ra a ta nga ai shaloi, Madu a Wenyi shanhte a ntsa e du ai lam, Madu a Wenyi shanhte a ntsa anga nga ai lam hpe e tsun da nga ai. Madu a Wenyi shanhte a ntsa kaw e du ai hpang e, shanhte gaw kaning re magam bungli ni hpe galaw a ta, ngu ai shaloi gaw, shinggyim uhpawng hta e n tara ai hku byin taw nga ai ana zinli ni hpe, Madu a Wenyi hte e shading sharai ai, gaw gap ai lam ni hpe e galaw ai. N tara ai hku na up hkang nga ai mungdan a ningbaw ningla, makam masham ningbaw ni hpe, Madu a Wenyi n-gun atsam hte e shading sharai ai lam hpe e shanhte galaw nga ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni Madu a Wenyi marai langai ngai a ntsa kaw e du nna, Wenyi hte hpring ai masha tai ai hpang kaw na gaw, gawk rawng nna akyu hpyi nga ai, lusha gam na e nga taw ai, dai hpe tsun mayu n re sha, mu mada lu ai shinggyim uhpawng hpe Karai Kasang a mungga hte shading sharai ai lam hpe e galaw na matu shaga la hkrum ai amu rai nga ai. Dai ni Yesu mung Luka laika daw kaba 4 kaji 18 kaw na 19 hta e, Madu a Wenyi shi ntsa kaw e du ai hpang e shi galaw mat wa na lam mali hpe e adan aleng tsun da nga ai. Dai gaw nambat langai, matsan mayan ai ni hpe e kabu shangun ai magam bungli hpe shi galaw sa na, lahkawng, bawng dung ai ni hpe e shi shalawt ya na, masum, myi kyaw ai ni hpe e myi jahpaw ya na hte, Madu a sharawng awng ai shaning hta e dai mungga hpe hkaw tsun ai lam hta e tsap mat wa na re lam hpe e tsun nga ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte Madu a Wenyi hte e hpring ai rai yang, shinggyim uhpawng hta byin ai n tara ai hku na byin taw nga ai ana zinli ni hpe e ngai hte n seng ai, ngu nna yu shalai kau ai n re sha, Madu a Wenyi hte e hpring ngut ai hpang e, dai shinggyim uhpawng kata de e shang mat wa nna, hkye shalawt ai, gaw gap ai, shading sharai ai magam bungli ni hta shang lawm ai lam hpe e mu lu nga ai. Dai ni, tsawra kamhpa ai, uhpung uhpawng shagu na, amyu sha ningbaw ningla ni, makam masham ningbaw ningla ni e, Madu a Wenyi hte amyu masha ni hpe e shalawt ai magam bungli amyu myu hta anhte shang lawm na matu shaga la hkrum ai ni rai nga ai. Hkristu a sape majing anhte tai ai kaw na gaw, ndai shaga la ai lam gaw n galaw n mai lit re ai lam hpe e, Yawhan laika daw kaba 14 kaji 12 hta e, ngai hpe e kamsham ai teng yang, ngai galaw ai amu hpe hkan galaw na re lam hpe e tsun ai. Dai hta grau ai amu hpe e galaw lu na re lam hpe mung tsun da nga ai. Dai re ai majaw gaw, amyu sha ningbaw ningla ni, makam masham ningbaw ningla ni a lit gaw, Madu a Wenyi hte e hpring tsup ngut ai hpang e, shinggyim uhpawng hta byin ai, n tara ai lam ni, gyit hkang da hkrum ai lam ni mahkra hpe e, ngai hte n seng ai, ngu hku na n yu shalai kau ai sha, Madu a Wenyi hte e hkye sharawt ai magam bungli hta shang nan shang lawm ra ai hpe anhte mu lu nga ai. Dai hte maren, tsawra ai hpung masha ni, Madu a Wenyi hte anga nga ai rai yang, dai ni anhte yawn madai nga ai, myit daw myit hten hkrum nga ai, myit mada shara n nga sai asak hkrung lam hta anhte dai kaw e shabam na sha n nga taw ai. Dai shara kaw na rawt nna, Madu a Wenyi n-gun atsam hte e Hkristu a lagaw lata tai nna, dai ni anhte matsan mayan ai ni hpe tinang hte hkrum ai a marang e kabu shangun lu nga ai. Bawng dung da ai lam amyu myu hpe tinang hte e hkrum ai a marang e gyit hkang ai lam hpe e galaw ai amu hta shang lawm ra nga ai. Myi kyaw ai ni hpe e shalawt ai, myi kyaw ai ni hpe e lam woi ai hte e Madu a sharawng awng ai shaning hta e anhte jahtum du hkra hkawm sa ra nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai hpung masha ni e, tengman ai Karai masa, tengman ai makam masham, tengman ai wenyi ngu ai gaw, dai ni anhte langai hkrai hpe, amyu langai hkrai hpe e hkye sharawt ai magam bungli hta e shang tsap na matu shaga la hkrum ai hpe e myit dum let, Hkristu a lagaw lata ni tai nga ga law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.